E muamua ona toe ofo alofa ma faatalofa atu tatou aiga i lenei vaega o le afiafi i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso, lo tatou Tupu Silisili, e toe faatulima ma faatalofa atu ai i le auaunaga Global Kingdom TV, ia maualuga si o tatou atunuu pele o Samoa. Malo le tauatai, malo le galulue, malo foi le onosai i tiute ma faiva alofilima o lenei aso aemaise o so o se valaauina sa outou feagai i lenei aso. Lea ua pale mai le tatou auaunaga i le manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. I le agaga e tumu i le loto maualalo e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i auauna a le Atua sa matou galulue mai foi i lenei vaiaso. I aso taitasi, tamai afifio o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, faapea foi le auaunaga malosi mai le Laumua, susuga i le Taitai ia Ulale ma le Soatau, susuga toeaina ia Sooalo. Faafetai tele i la outou lagolago, malo foi le onosai i le valaauina. Nei afiafi, ia, o lea ua agai atu le tatou faamalo ma le tatou faamanatu pei ona masani ai i afiafi taitasi. Samoa maia, manai lenei o le manava o galuega. Leai se isi mea e sili ona tatou ave i le Atua nai lo o le tatou viiga, o le tatou taulaga faafetai, tatou te patipatia ai le alofa ma le agalelei silisili ese o le Atua, lea ua tatou tau mai i le faaiuga o lenei foi vaiaso, o tumau pea Lona agalelei ia te i tatou uma lava. E ui lava sa manoa eseese i tatou i so o se valaauina, i so o se faiva alofiaau ua outou galulue ai, ae faafetai i le alofa tunoa o le Atua ma Lona alofa faapalepale, lea ua tatou manuia ai, lea ua tatou sapaitali ai i faamanuiaga a le Atua e pei ona i ai lenei vaitau ma lenei soifuaga o le tatou savaliga faaleagaga o lo o tatou i ai. Viia ma viia pea o le Atua soifua o le na aumaia i tatou mai le loloto o le agasala ma avatu i tatou i le manuia e faavavau ua uma ona e tapenaina mo i tatou. O le mea lea e tatau ai ona ave le tatou faafetai, ave le tatou faamalo, ave le tatou taulaga viiga i le Atua i so o se taimi, i so o se minute, i so o se aso. I so o se taimi a o tatou maua le manava ola mai le Alii, tatou te faafetaia ai le Atua i le tele ma le anoanoai o Lona alofa, o ana faamanuiaga o lo o faasafua mai, o lo o faasoasoa mai mo i tatou i lea aso ma lea aso ma lea aso. O le mea lea, o le faamalo lena i lenei vaega o le afiafi. E gata foi lea o le aiga o le Faatuatua, mai moa mai luga o upega tafailagi. Fea lava se tulimanu o lenei lalolagi o lo o e mafuta ma e maimoa mai ai, fai lava oe ma faamanuiaga i lenei foi auaunaga Global Kingdom TV, matou te talai, matou te faasoo, ma matou pulea o tatou siosiomaga i le mana o le Agaga Paia. O le savali lena o lenei foi itu o le misiona. E fai tatou ma tagata aoao, fai tatou ma tagata e talai le finagalo o le Alii ma faasoo tagata i le mea e finagalo ai le Atua ina ia tatou o, tatou te folafola le talalelei i nuu ese. O le faamanatu masani a le tatou auaunaga i afiafi taitasi e laualuga lava i le saogalemu, ina ia faamanatu atu pea ma tatalogo atu pea ma se fau i afiafi taitasi ina ia seia tautuana lou saogalemu aua le agai atu i maota ma laoa, aemaise foi o le feagai ma galuega faaiu o lenei aso po o lenei foi vaiaso. Ia auau i manu mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. I lenei foi afiafi, faamalo atu foi i le fanau aoga i le feagai ai foi ma aoaoga i lenei vaiaso ua toe amatalia ia le uaga mulimuli o aoaoga i totonu foi o lenei atunuu. Malo le onosai, e le faigofie la outou galuega aua le aotauina ina ia i ai se manuia o aiga, nuu ma ekalesia. Ia, o lo o ia te outou le manuia. Fanau, faamalo, faamalo le onosai. Aua le fiu, aua le solomuli, i la outou pitolaau, aua o lo o i outou lima manuia o aiga. A lea o le a tatou agai atu i luga o le tatou upega tafailagi i lenei vaega o le afiafi. Ou te faamalo atu ai i le tuafafine pele i le Alii, a si ou tuafafine lea ia Eseta Manaia, mafuta mai Amerika Samoa. Faamalo atu lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia, malo foi le onosai i faiva alofilima o lo o feagai ai ma totonu o le aiga, aemaise o le valaauina i le finagalo o le Atua. Faafetai le mafuta mai, faafetai foi mo le faasoaina o tatou polokalame, share, aemaise o le tatou comments, aua le faamalosiau, aemaise o le fesoasoaniina o le tatou auaunaga i lea polokalame ma lea polokalame. Faamalo faifaiva. Faatalofa atu lenei afiafi i le uso a auauna ia Faafouina Tanielu, mafuta mai Papatoetoe i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia. E i ai le talitonuga o lo o manuia lau susuga ma le aiga. Ia, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, le uso a auauna ia Faafouina. Aemaise nisi o le tatou aiga o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi ua le maua atu le vaai i lenei afiafi. Malo le soifua manuia. 10 minute e tea i le itula e 4 o le faatuga lenei o le a tatou agai atu i ai e mai le o le a tatou o i le tatou faatuga lea mai le susuga ia Sive Ualesi mai Samoa ma le tatou faatuga lea lou alii e Iesu alofa mai lau auauna ia e aualofa atu ai le tatou aiga i lenei vaega o le afiafi ia ma faatapena i tatou mo le tatou manai o le manava o galuega ia aua se fofoga taumafa faaleagaga mo i tatou i lenei vaega o le afiafi tatou te tomanatu ai i le alofa silisili ese o le tatou Alii, Iesu e, lou Alii, alofa mai lau auauna. Na ou aea o mauga ma savalia le vevela o mau suafa Lo'u alii e laveai mai ai lau auauna. Ua ou iloa lava na e fai au au. Ma se mafuaaga moni na e fai ai o au. Faailoa mai lou alii lou finagalo ma manu o maua lou ola, lou alii e faailoa mai ai lau auauna. Sa ou faalogo ma le totoa A o lauga lau upu e lau auauna. Na malepe ai lou fatu ma maligi loi mata ona o lou alofa, lou alii e ou sau e asamo mai i lou fale. Ua tusa uma se ʻaila e naunau i Vaitafe. Ua ou matua moʻomia ʻoe loʻu aliʻi se i e alofa mai. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. Ua ou matua moʻomia ʻoe loʻu aliʻi se i e alofa mai. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. 15 minute ta'i le itula e 4 lenei vaega o le afiafi e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai i le aiga o le Faatuatua. Fea lava se vaipanoa o lenei kelope o lo o e faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi e toe ofo alofa ma faatalofa atu le tatou auaunaga o le manaia o le manava o galuega ia te oe i lenei vaega o le afiafi. E i ai le talitonuga, lea o le a tatou agai i le tatou manai i lenei vaega o le afiafi, e tusa ai foi ma polokalame faatulagaina o le tatou auaunaga. Na ua e silasila mai luga o le tatou screen moni ma faamaoni le faatuga lea sa tatou agai atu ai i lenei afiafi. Iesu e lou Alii alofa mai lau auauna. Ia ua talafeauga foi ma le tatou manai i lenei vaega o le afiafi. Ia leoleoina o tatou laulaufaiva, o se faamanatu lea mo i tatou, ina ia mafai ona leoleoina o tatou laulaufaiva, ona o le malosiaga lea o lo o i ai le ola, o lo o i ai le fetuu, o lo o i ai mea uma lava e faatonuina e le laulaufaiva. Pei ona tatou faasoa i lenei vaiaso, e leai se vaega o le Afioga a le Atua e le o fesoasoani mai le finagalo o le Atua ia te i tatou, ina ia tatou tumau i le amiotua. Lea ua tatou faafofoga i lenei afiafi i le autu ua tapenaina e le Manai mo i tatou lenei vaega o le afiafi. Ia, lea ua tatou aga atu foi i le faaiuga o lenei vaiaso o se faamanatu lea mo i tatou, a o tatou tapena mo lenei foi weekend i le Sapati Paia o le Alii, aemaise foi o mafutaga, le gata i totonu o aiga, totonu o ekalesia, totonu o nuu, o so o se mea tatou te agai ai, mai le faamanatu i lenei afiafi, ia leoleoina o tatou laulaufaiva. Pei ona tatou lausilafia, o le laulaufaiva o lo o i, o le pule o le oti ma le ola o lo o i fea, o lo o i le laulaufaiva. Lea la ua toe faamanatu mo tatou le, i lenei vaega o le afiafi, ina ia taoso ai tatou, tapena ai tatou, leaga e leai se isi vaega o tatou tino o lo o uuina le ola o le fetuu ma le faamalaia nai lo o le laulaufaiva. Lea la ua tatou i ai i le tatou tusi lena, lea sa tatou i ai ananafi i le tusi a lua le Iakopo, aemaise o lenei vaega o le afiafi lea ua tatou me'i mai i mataupu e tolu, o se faamanatu lelei foi lea mo tatou a o tatou aga atu i le faaiuga foi o lenei vaiaso, leaga e leai se isi mea o faatusaina ai e le Tusi Paia o tatou laulaufaiva, ia, e i ai lona malosiaga, e i ai le faatusa fai mai e faapei o le faagutu i le gutu o le solofanua, e mafai ona usiusita'i ai le solofanua, ia ma liliu atoa ai lona tino. E faapena foi i le Afioga a le Atua, e faapena foi i le vaa, e ui i le tele o le vaa, ia o lo o faatusaina le laulaufaiva i le foeuli o le vaa. Po o le a le tetele o matagi e liua lava le vaa i le a? I le foeuli itiiti lea. i le mea o lo o manao le tautai e agai ai le vaa. E fai la si ogaoga o le faamanatu mo tatou i lenei afiafi, ona o le, o le vaega foi lea e pito sili ona laitiiti i le tino o le tagata, ae fai lava si, fai lava si malosi tele o le, o le laulaufaiva, o lo o i ai le mana, o lo o faapena ona faatusaina e mu ai vao ma laau e tele. Se i faauta tatou i le mea ua faatusaina ai o tatou laulaufaiva, e mu ai vao, e mu ai laau e tele. Viia le Alii, o lo o faatusaina o le afi. A, ia, na ua e tau maua mai ia le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ia leoleoina o tatou laulaufaiva, leaga o le laulaufaiva lea e fai mai le Afioga a le Atua, o lo o e vivii ai. Ia, a lea foi ua tatou, ua tatou fetuu ai. So e ao la ona toe faamanatu mo i tatou i lenei afiafi, ina ia aua ne i, ta, ne i pei tatou o mea o lo o faatusaina ai e le Afioga a le Atua, o tatou laulaufaiva, e pei o le faaupuga, faaupenga o e amio leaga. Ua latou a, ua latou tuuina le laulaufaiva i o latou tino, ua leaga ai o latou tino uma, aemaise e oo ai i le vaai, a, e faamuina ai mea uma lava. Mea uma o le olaga lenei ua faamuina e le laulaufaiva. Ia, pei ona faatusaina ai e le Afioga a le Atua. Ia, e pei o le faagutu o le gutu o le solofanua, e pei o le foeuli o le vaa tele ae laitiiti lona foeuli, o lo o faatusaina ai le malosiaga o le laulaufaiva. Ia lea foi ua faatusa mai e faapei o le afi e mu ai vao e tele, mu ai laau e tele, lona malosiaga lea. Fai mai la ia o le Afioga a le Atua mo i tatou, aua ne i pei o tatou laulaufaiva o le faaupega, a, o le faaupega o e amio leaga, ua latou a, ua latou tuuina le laulaufaiva i o tatou tino, o lo o leaga ai le tino uma, ma ua faamuina ai mea uma. Amene. A foi o le laulaufaiva lea e te tautino ai, e te confess ai, ma e tautau ai le matautia o le Atua, a e ita, ia o le laulaufaiva foi e faaaoga. A. Amen. A o le faamanatu lena mo i tatou i le afiafi lenei, ina ia mafai ona manatua le laulaufaiva foi lea fai mai le Afioga a le Atua e mafai ona faalataina ai manu feai o le vao, manu felelei, ma mea fetolofi ola uma lava, atoa ma mea ola o i le sami. E vaai ai le mea lea e faatusa ai le laulaufaiva. Viia le Alii, e mafai ai ona faalataina i le poto o tagata. Mea lea a tatou vaavaai i luga o upega tafailagi e mafai ona faaaoga le laulaufaiva, e mafai ona faaaoga e faalataina ai manu amio eseese uma lava, o manu feai ma manu felelei, o manu vaefa, o mea fetolofi ola uma lava, atoa ma mea ola i le sami. Viia le Alii. Viia le Atua. O le faamanatu la lena mo tatou le afiafi lenei, leaga o vaega ia o le Afioga a le Atua lea ua faatusaina ai o tatou laulaufaiva, e pei o le afi e mu ai vao e tele, e mu ai laau e tele. Ah. E le mafai la e, fai mai la ia o le Afioga a le Atua, e le mafai foi e se tasi tagata ona faalata i le laulaufaiva. Ah. Amene. Leitoa, ese lau tala e fai i le isi aso, ese lau tala e fai i le isi aso. Aisea? Leaga e moni ma faamaoni le Afioga a le Atua. Mai le Afioga a le Atua, o le laulaufaiva e le mafai ona faalataina e se tagata. O le mea e le mataofia, o le upu lena a le Atua lea i ai i, a. O le mea e le mataofia, ua tumu i le mea o ona e oti ai. Pe a oo ina oo mai le faanoanoa, oo mai le ita, oo mai mafatiaga, oo mai ia faafitauli o le olaga, e i ai la le taimi e le mau ai le touvai, e le to'a ai le tai, ia ma, ma moni ai loa le upu a le Atua fai mai, o le mea leaga e le mataofia. A, o le upu lena a le Atua. Lea e faatusaina ai o tatou laulaufaiva, me ua, ua tumu i le mea oona e oti ai. Viia le Alii. Ae manatua, o le laulaufaiva, lea fai mai le Afioga a le Atua, lea tatou te a, tatou te vivii ai i le Atua le Tama. O lea foi ua tatou a, ua tatou fetuu ai, faamalaia ai. Ah. Amene. Viia le Alii. I fea? I le isi tagata. So e tau la ona faaeteete i tatou i o tatou laulaufaiva, leaga e i ai lona malosiaga. Ah. Ae tau foi ona tatou faaeteete, leaga lea fai mai le Afioga a le Atua, o le laulaufaiva, lea, o le laulaufaiva le tasi, lea tatou te vivii ai, o le laulaufaiva foi lea, lea ua tatou, ua tatou fetuu ai tagata. Tagata ua faia e foliga i le Atua. O le mea lea po o le a le, le, le tiga ma le matuitui ma le oona o se mea e oo ia te oe, ia leoleoina o tatou laulaufaiva. Leaga e i ai lona malosiaga. Lea la fai mai le Afioga a le Atua, aua e luai mai le gutu e tasi, le vivii ma le fetuu. Ah. So e tau ona tatou mataala, tau ona tatou faautauta i le leoleoina o tatou laulaufaiva. Viia le Alii. Pei lava o le moni le Afioga a le Atua, e pei o le, o le puna, a, pei o le puna e puna mai ai i le, i le gutu e tasi se vai suamalie. Ia, afai foi o se vai oona, e puna mai ai foi ma le vai oona. A, so e, e le mafai e le, pei o le Afioga a le Atua, e le mafai ea le mati ona fua mai ai o le olive, po o le olive e fua mai ai le mati. E faapea foi ua leai se puna e puna mai i le vai mai le mea magalo. Amene. So e tāua tele la le leoleoina o tatou laulaufaiva. Leaga o le a? Leaga o le puna, o le puna o le ola. Amene. A o le taimi tatou te le leoleoina ai o tatou laulaufaiva, ma leai ai se faautauta, leai se poto e mamā mai luga, taimi loa la lena e, e faaaogasese ai e tatou le malosiaga o tatou laulaufaiva. Amene. O lo o i outou fofoga, o lo o i o tatou gutu, le mana e faatulai ai le oti, e faatulai ai le ma'i, e faamalōlō ai tagata o lo o manaomia le faamalologa, e te command ina ai mea uma lava, a, faamanuiaga a le Atua o lo o i le malosiaga o le laulaufaiva. Amene. Mele ia o le, o le afioga a le Atua ma le faamanatu a le afioga a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. O ai ea so outou ua poto ma ua malamalama? Viia le Alii. Inā faaali mai ia e ia, a i le amio lelei o ana lava galuega i le agamalū o i ai le poto. Lona uiga, e na o le tagata poto lava e na te iloa leoleoina lona laulaufaiva se i tulou. Ua na o le tagata atamai, ua na o le tagata ua i ai le poto mai luga, le poto e mamā. Ua na o le tagata ua i ai le agamalū e mafai ma iloa ona leoleoina o lona laulaufaiva. O ai ea so outou ua poto? O ai ea so outou ua malamalama? Inā faaali maia, faaali mai lea, faapefea? I le amio lelei o ana lava galuega i le agamalū o i ai le poto. E vaai la i le matautia ma le matagofie o le faamanatu o le upu a le Atua mo i tatou i le afiafi lenei. Mai la ia o le Afioga a le Atua, ae afai o ia te outou le finau leaga ma le misa i o outou loto, soia le mitamita. Aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni. Amene. Aleluia. E, e le o le poto lenei ua alu ifo mai luga, tala lea a le Tusi Paia, a o le a? A o le poto faalelalolagi nei. O le mea faaletino, o le mea faatemoni. Praise God. O ai ea so outou ua poto ma ua malamalama. Amene. Mai lea o le Afioga a le Atua, ae afai o ia te outou le finau leaga ma le misa i o outou loto, aua la le mitamita, soia le mitamita, aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni. Amene. Mai loa laia o le Afioga a le Atua, leaga e le o le poto na, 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 na alu ifo mai luga, a o le poto mai fea? A o le poto mai la le lalolagi nei. O le mea faaletino, o le mea faatemoni. Ah. Praise God. Viia le Atua. So e tatau ona ia te i tatou le, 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 le faautauta tatou te leoleoina ai o tatou laulaufaiva. Leaga e fai mai le Afioga a le Atua, auā o le mea e i ai le mataua ma le misa, o i ai ma le feavaua'i ma mea leaga uma lava. Amene. Viia le Atua. E ese ma le matagofie o le o le faa-Peretania, a, For wherever there is jealousy, Lona uiga o le, o le faa-Samoa e toeaina le upu i le upu lea o le fe, feavaua'i. A toe tuu la i se isi faa-Samoa lea e fai mai faa-Peretania, For wherever there is jealousy and selfish, lona uiga so o se mea o i ai le loto leaga ma le manatu faapito, Viia le Atua, o lo o i ai le mataua, o lo o i ai ma le misa. Amene. Pe ke lua le misa ma se isi i le tino, ae afai o leaga lou loto, ma ia te oe le manatu faapito ua e faapea ifo ao, ia, o a'u a, o a'u a, ua sili a, e sili atu la'u faamalosi i le faamalosi a. Talofa e i le polokalame a si vaega, sili atu ai lava le matou polokalame. Amene. That is the word of God. For wherever there is jealousy and selfish, there you will find disorder and evil of every kind. Ah. Toe vaai lea i le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua. Auā o le mea e i ai le mataua ma le misa, o i ai ma le feavaua'i. Oka se manaia o le faasamoaina e le, e le toeaina Saleaula o le, o le upu lea o le loto leaga ma le manatu faapito. O le a? O le feavaua'i. Na e te maua i nā le fuaiupu 16. Ah, mai lalo na faa-Peretaniaina. For there is, for wherever there is jealousy and selfish, there you will find disorder and evil of every kind. So o se mea i ai le loto leaga, so o se mea e i ai le manatu faapito, e i ai le mataua, i ai ma le misa, e i ai ma, ma galuega leaga. Tai pei o le fuaiupuga i luga ifo na e fai mai o le, o le poto faalelalolagi nei, o le faaletino ia ma le faatemoni o mea leaga uma lava. Amene. E le faapea la aua ne i tatou aooga tatou te o e sue le poto salalau, ae aua ne i o tatou faaaogaina le poto faalelalolagi nei. Tatou te a? Tatou te fetuu ai tagata, tatou te faamalaia ai tagata, ma tatou e faasagatau atu ai i le isi ou uso. So ia iloa lelei e tatou ona leoleoina o tatou lauloufaiva, ma ia ia te i tatou lea le poto ma le malamalama, pei o le upu a le Afioga a le Atua, O ai ea so outou ua poto ma ua malamalama? Inā faaali maia i le amio lelei o ana lava galuega i le agamalū o i ai le poto, poto la lea mai luga. Amene. Viia le Atua, lea fai mai le aposetolo Iakopo, Ae afai o ia te outou le finau leaga ma le misa i o outou loto, aua la le mitamita, Soia le mitamita, aua foi le pepelo e faaleaga ai le upu moni. E le o le poto lenei ua alu ifo mai luga, a o le poto faalelalolagi nei. O le mea faaletino ma le faatemoni ia. Ma e vaai lea i ai le manaia o le a faasamoaina e e toeaiina Samoa o le Afioga a le Atua. Haleluia. O le mea o i ai le mataua ma le misa, o i ai ma le loto leaga, o i ai ma le manatu faapito, o i ai ma le feavaua'i ma mea leaga uma, a o le poto mai luga, e muamua ona mamā i le ua filemu. Oka oka e sole. Aulelei o le upu a le Atua mo tatou i lenei afiafi. A. A o le poto mai luga, e muamua ona mamā i le ua filemu. Praise the Lord. E i le isi tagata e filemu, ae le agamalu. E leai la se poto e mamā i le tagata e filemu, a o le, o le loto leaga ia, o le manatu faapito ia. E le alofa, a, ne i te i faapea tatou e tutusa uma tagata filemu, sole, mai le upu a le Atua, a o le poto mai luga e muamua ona mamā i le ua filemu e agamalu, e ganagofie, e tumu i le alofa ma fua lelei, e le faapito, e le faatagafai. Praise God. Hallelujah. A. Upu na o le Afioga a le Atua. Viia le Alii. But the wisdom from above is first of all pure, it is also peace loving. Ua vaai lea i ai, e le na o lou, ne i te i faapea tatou, o filemu ia o se toeaiina, e le se tagata e gaoiā tele, ae o gā loa, vavaogata loa. Ae fetoai loa ma le faafitauli, leai loa se a, leai loa se faautautaga, leai loa se tofa, a, leai loa se vaai mamao, leai se poto. Viia le Atua, pei o le, o le upu a le Afioga a le Atua i upu a le Aposetolo Iakopo, O ai ea so outou ua i ai le poto ma le malamalama, na faaali maia i galuega a le amio lelei o lo o i ai i le agamalu o i ai le poto. Amene. See, but the wisdom from above is first of all pure, it is also peace-loving, gentle at all times, and willing to yield to others. It is full of mercy and good deeds. It shows no favoritism and is always sincere. Ma e vaai lea i le moni ma le faamaoni o le upu a le Atua. Sa'o le tiafau. Ah, ka maua e filemu, e filemu le mea e tumutumu ai tagata. Ae oo loa i le, e oo loa i o koe foi loa le fale, le filemu loa. Ah. Amene. Pe filemu foi le fale, ae oo loa le mea e le o vaai atu le tamā ma le tinā, pe le o iloa atu e lana faifeau, pe le o iloa atu e le pule o le falefaigaluega, ula vale loa. Ah. E le o le filemu la lena. Fai mai le Afioga a le Atua, A o le poto mai luga e muamua ona mamā i le ua filemu e aga malū. Tagata e filemu, ala i ai ma le a? Ma le aga malū. I ai ma le gana gofie. O le isi upu manaia na i ina, o le gana gofie. Peace loving, gentle at all times, and willing to love others. Ua vaai lea i ai. E le manatu faapito, e alofa i so o se tagata. A alu i totonu o le ekalesia e, e treat uma tamaiti o lana whanau. A alu i totonu o aoga e, e treat uma tamaiti o lana whanau. A sau i totonu o le aiga potopoto po o le aiga lautele, e tutusa tagata uma. A. E tumu i le alofa ma fua lelei. O le isi upu manaia na i totonu o le Afioga a le Atua, e le alofa faapito, e le faatagafai. Ua i ai isi taimi, a, e faatagafai ai le, Le faatinoga o le alofa. Amene. E isi taimi pei a la e manaia foi lele le vaai, a la e faataga fai. Amene. La e faataga faatino foi lele a pe sole. Kakale a le matua alofa sole o kakale. Kakale a le matua filemu a sole. Amene. O ai ea so outou ua i ai le poto ma le malamalama, a o le poto mai luga e muamua ona mamā i le ua filemu, e agamalu, e ganagofie, e tumu i le alofa ma fua lelei, e le alofa faapito, e le faatagafai. Praise God, hallelujah. But the wisdom from above is first of all pure. It is also peace-loving, gentle at all times, and willing to love others. It is full of mercy and good deeds. It shows no favoritism and is always sincere. Mo e vaai lea i ai le manaia. Ah. E le, e le i le mea lea o le, o le, o le faailoga tagata. O le upu na e sau ai na o le favoritism. Ah. E le faailoga tagata. Tutusa le tagata laitiiti ma le tagata matua. E tutusa le tagata paepae ma le tagata uli. E tutusa le tagata faatoa sau nei ma le tagata ua leva na i ai. No favoritism. E leai se faailoga tagata. Amene. Vai la le ola le ua faamanatu mai i le tatou manaia nafi a. Aua lea, aua le faailoga tagata. Amene. Viia le Atua. Mai loa lea o le faaumaina o le tatou manaia i lenei vaega o le afiafi. O mea uma ia, o le filemu, agamalu, ganagofie, tumu i le alofa ma fua lelei, e le alofa faapito, e le faatagafai, e le faailoga tagata, ua luluina foi le fua o le amiotonu ma le filemu e i latou o e faatupuina le filemu. Amene. And those who are peacemakers will plant seeds of peace and reap a harvest of righteousness. Amene. Ua totō sau fatu i le taimi lenei. O e faatupuina le filemu i le taimi lenei. Po o le laulaufaiva lena ia te oe se i tulou lea e mu ai vao e tele ma mu ai laau e tele. O lo o tupu ai le mataua ma le misa, tupu ai maseiga i le vao uso. Amene. Viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Ah. Praise the Lord. That is the true wisdom from God. O le poto moni lena mai luga. O le poto e mamā. Amene. Viia le Atua. O le poto e le i ai se a. E le i ai se manatu faapito. Ah, mea uma ia sa tatou talanoa i le afiafi lenei. A oo ina, na iloa e le tagata atamai ma le tagata poto, le atalii ma le afafine o le Atua ona leoleoina o lona laulaufaiva, e iloa la i fea? E iloa i le fua. Amene. O le a le, o le a le fua lena e te luluina? O le a le fatu lena e te totoina? Se fua lelei? Leaga lea fai mai le Afioga a le Atua, e tumu i le alofa ma le fua lelei. Ae sau le faaumaga o le tatou mataupu i le afiafi nei, mai loa laia o le aposetolo, mea uma lava ia ua luluina mai le faa-Peretania, ua totoina, a. And those who are peacemakers will plant seeds. Ua luluina foi le fua lelei, le fua o le amiotonu. O lelei le, o le a le fatu na, se fatu lelei na e te totoina i lenei taimi. Amene. Ua a faapea e i ai le fua lelei, e i ai foi le fua leaga. Amene. E i ai le amiotonu, e i ai le amio leaga. Viia le Atua. A o le fesili lena e faauma ai le tatou manaia i lenei vaega o le afiafi. O le a le mea lena e te luluina i totonu o lou aiga? O le a le fatu lena e te totoina i totonu o lou aiga? O se fatu lelei po o se fatu leaga? O le fua o le amiotonu po o le fua o le amio leaga? Amene. O le fua o e faatupuina le filemu, po o le fua o e faatupuina le mataua ma le misa. ma le feavauaʻi ma mea leaga uma lava e pei ona fai mai ai le aposetolo. Amene. And those who are peacemakers will plant seeds of peace and reap a harvest of righteousness. Amen. Latou uma ua luluina foi le fua o le amiotonu ma le filemu e i latou o e faatupuina le filemu. Ah. Taimi lenei, ou te le malamalama po o le a le mea lena e go through ai lou aiga. Ou te le malamalama po o le a le tulaga lena e te i ai kerisiano. Ae ou te toe faamanatu ia te oe i le afiafi lenei, o lea ua i ai tatou i le seleselega o le amiotonu. O lea ua i ai tatou i le seleselega o mea lelei na e luluina. O lea ua i ai tatou i le seleselega o mea lelei na e totoina. Tonu o lou aiga, tonu o le ekalesia, tonu o le finagalo o le Atua, totonu o lou fale faigaluega, o fea lava. We are in a harvest time. Amene. We reap what we sow. Afai na lulu e, e Mike le le faamaoni, na toto e Mike le, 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 le le faamaoni, o le a luluina foi ma seleseleina e Mike le le faamaoni. Amene. Viia le Atua. Ia leoleoina o tatou laulaufaiva. Aua ne i pei o tatou laulaufaiva, e pei o faagutu o solofanua, e pei o foeuli o vaa tetele, e pei o le afi e mū ai vao, e mū ai laau e tele, a ia pei o le laulaufaiva e pei ona fai mai le aposetolo o Iakopo, a o ai ea so outou ua i ai le poto ma le malamalama I le ua i ai le filemu e agamalu, e ganagofie, e tumu i le alofa ma fua lelei, e le faapito, e le faatagafai. Amene. Tau ina ia faamanuia mai le Atua i lenei vaega o le afiafi, lau faafofoga Samoa, ia leoleoina o tatou laulaufaiva. O lo o tatou totoina, o lo o tatou luluina mea lelei, manava atu ai le ola i lau fanau, manava atu ai le ola i totonu o lou aiga, ma oo atu ai faamanuiaga a le Atua i lou siosiomaga. Tatou te a, faatino ai le misiona a lo tatou Alii o Iesu Keriso, fai tatou ma tagata talai. Fai tatou ma tagata aoao i nuu ese, ina ia tatou faatalaleleiina le lalolagi, tatou faasoo tagata, ma ia tatou pulea o tatou siosiomaga i le mana o le Agaga Paia. To preach the gospel, disciple people, and govern our society with the power of the Holy Spirit. Ah. Amen. Ia o le tatou manaina lenei vaega o le afiafi e manatu o le a faagata mai ai i le tatou manai o le manava o galuega. Talitonu na ua mautu atu se manai lelei mo oe lenei vaega o le afiafi. Ia leoleoina o tatou laulaufaiva e pei o le tagata poto. Viia le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. O le faaiuga foi lea o le tatou auaunaga i Aukilagi nei. Toe lua tatou polokalame o lo o mulimuli mai lenei afiafi ma faamaea ai foi le tatou auaunaga o le tatou taulaga afiafi o lo o tapenaina e le Tama ia Fiu, aemaise foi o le tatou polokalame mai Samoa o lo o tapenaina e le Susuga i le Faafeagaiga ia Chris Warren, o le tatou polokalame lena o le Moli o le Ava. Momoli atu le faafetai tele i le mafutaina o le tatou auaunaga i lenei vaiaso, ia i ai le agalelei o le Atua i le aiga o le faatuatua. Faafetai lau tatalo, faafetai i faatoga ma olega ma talosaga lea e malolosi ai le aufaigaluega, maua ai le maloloina o latou soifua auauna i le Atua, aua le Alii ma Lona finagalo mai ia te au nei, aemaise o le pulega, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, o le aufaigaluega tofi a le Atua i ona tulaga eseese, matou te alofa tele ma outou. La matou tatalo, ia faatuputeleina pea e le Atua lo outou alofa ma lo outou iloa lelei, ina ia masino ia te outou mea uiga eseese uma lava, aua le tatou folauga faaleagaga. Ia manumaloina pea agaga mo le Atua ma Lona finagalo, ia maua sa tatou ai, a o tatou i ai, a o tatou folau i lenei folauga faa o le faatuatua, auā ua uma ona valaauina i tatou, valaau oe, valaau a'u ma i tatou uma lava, e faaolaina le lalolagi i le faaolataga ua uma ona tapenaina e Iesu Keriso mo i tatou. O le a se tala o se upu ua le logomalie i lau faafofoga, malu ave i fale i lou finagalo, fale i le fale o le Atua, ma ia faapena ona ui magalo i le toto o Iesu le Tamai Mamoe. Ae manuia tele lenei weekend. Faamanuia atu foi i le aiga i luga o upega tafailagi i la outou fesoasoani i le shareina o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, aemaise foi nisi e afe mai ona e tuatuagia i galuega ma fuafuaga faaleaiga. Ia fai lenei auaunaga ma faamanuiaga ia te oe e manava atu ai le ola, e manava atu ai faamanuiaga a le Atua mo oe ma lou aiga. Ae mai le taimi nei, o le a faagata mai i tatou polokalame. Faamanuia tele le Atua i fuafuaga ma polokalame o lenei vaiaso. Tumau ia te ia lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. E iai o faigata i mea uma Ae a mavae afa e toe oso le la Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana E mama ai avega ma metiga. O seua ia Keriso le tagata fou E le toe masalosalo pe toe alu punou Ae faaeaea i luga o ulu ma vaai le faaolataga Ma le togiola na saunia e le Faaola. E iai o faigata i mea uma Ae a mavae afa e toe oso le la Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana E mama ai avega ma mea Savali ese mai le tuanai atu limatai Agai pea lava i luma i ai le lumanai Ia e manatua e tutupu pea o vavega i aso uma Faamalosi ma agai pea lava i luma E iai o faigata i mea uma Ae a mavae afa e toe oso le la Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana E mama ai avega ma metiga Le autau a Keriso a tatou i ai Tatou tau malosi aua lava le faavaivai Tatou tuli le pili ma soli o tatou vae aua lava nei toe sao atu Saisai ia mau ma o tatou tutumau e faavavau E iai o faigata i mea uma Ae a mavae afa e toe oso le la Sulugia ai lagona i ona ave mafanafana E mama. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.